Mas, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uh, ini mas saya mau tanya-tanya sedikit mas tentang uh, tentang lomba perkutut di Seragen uh, acara uh, Guru Satu ini. Guruku Satu ini. Uh, masih kok bisa juara banyak seperti ini itu uh, gimana uh, kok bisa juara seperti ini rahasianya itu apa mas? Alhamdulillah ini mas main di Sragen masih diberi podium hmm. bahwa burung empat ini ah, ini alhamdulillah saya alhamdulillah masih diberi ah, alhamdulillah ya bisa lihat kok piagamnya banyak banget ini dari juara satu dua tiga empat lima ada semua dan ini emasnya itu namanya siapa ini ngomong Mas Julan, Julannya uh, ya. siapa nih? Mas Julan siapa? Julan aja. Julan aja ya tak? Dan ya, ini ngomong-ngomong nih, wow. tadi yang dibawa perkututnya, ya, mas, namanya siapa? Yang pertama, Mas. Ini <coughs> kedua mustafa, bintang timur, sama pujanggal. Oh, itu ya. Dan untuk perawatan harian, Mas, ini perawatan harian kok masih selalu tiap minggu juara. Uh, jadi tidak mengenal lelah ibaratnya perkututnya. Itu, nah, itu gimana ya. perawatan hariannya? Gimana, Mas? Kalau untuk kesehariannya masih sama aja mas seperti yang hari-hari biasa tetap jemur kasih makan biasanya itu aja cuman ada doping lah ada doping stabil oh gitu ya oh. dan itu dopingnya itu apa sendiri itu mas kalau saya pakai produknya masih oh jadi kemana-mana juga dibawa gitu kan untuk sampel Oh gitu ya produk masih seperti apa coba lihat oh, seperti ini ya oh ya iya, iya. dan untuk perawatan uh, pagi hari ini mas untuk perkutut lomba khususnya untuk perkutut lomba ini ya yang saya saya tanyakan perawatan pagi hari itu gimana ini pak kalau yang saya bawa saat ini pagi sering embun mas selanjutnya kadang sampai siang siang di katang, oh, ambil jemur aja itu gitu ya. Dan untuk mandi, mandinya itu gimana ini? Tiap apa pagi, apa siang, apa sore atau malam itu mandinya gimana ini? Kalau mandinya sendiri saya tergantung kalau birahinya tinggi baru saya mandikan kalau enggak enggak saya mandikan, Mas. Oh ya gitu ya. dan untuk pemandiannya itu pakai air anget apa pakai dingin ini? Saya biasanya pakai anget. Dan untuk uh, campuran untuk air yang dimandi ini itu biasanya saya kasih anu Mas saya kasih sirih daun saya, sirih itu aja. Oh daun sirih ya yang hijau apa yang biasa itu? Yang hijau yang biasa itu. gitu uh, Banyak dijumpai di desa-desa itu. oh iya ya. Dan untuk penjemuran Mas ini kan sering burung perkutut lokal itu ada yang tahan jemur lama. Dan untuk mas ini sendiri untuk penjemuran gimana ini sistemnya? Kalau di burung saya yang saya bawa ini saya jemurnya sekitar jam 11 siang sampai jam 2 mas baru saya ambil oh. itu di kerek ndak saya kasih air minum mas jadi air minum di lorot ya untuk makanannya gimana makanannya masih ada di atas cuman kalau kalau sudah turunkan baru saya kasih minum oke oh, itu ya dan untuk pengembunannya nih mas kan sering kan ada yang suka diembunkan ada yang suka tidak diembunkan dan untuk uh, perkutut masih yang sering-sering juara ini bisa saya tanyakan perkutut buat juara-juara ini uh, penting nggak pengembunan untuk emasnya sendiri ini kalau saya sangat penting mas nah, Iya. Uh, alasannya gimana mas untuk pengembunan sendiri itu kalau, fungsinya gitu dimana? kalau saya kalau di embunnya pagi itu yeah. uh, biasanya burung ini kan perkutut itu kan kalau bunyi pagi mas yeah. pagi itu sambil persiapan mau kerja sambil dengerin aja mas. Oh gitu ya. Dan untuk pemberian makanan nih mas. Kadang kan ada pemberian makanan yang sasetan instan pabrik maksudnya atau masih mengolah sendiri atau uh, beli kiloan gitu mas. Saya beli kiloan mas. Terus cara meraciknya gimana itu? Saya campur aja. Kalau makanannya sama aja kayak kayak perkutut perkutut biasa itu aja. Cuwawu milet itu oh, Dan untuk anu Mas. Ini masalah makanan sudah sekarang minuman Mas. Untuk minumannya tadi kan ee, dikasih apa itu? Maksudnya mentah apa mateng apa gimana? Itu? Kalau minuman tetap mateng Mas. Kalau tidak mateng saya pakai aqua. Oh, pakai aqua ya. Dan untuk ee, pemberian semisal minuman apa dikasih madu apa dikasih larutan penyegar apa vitamin-vitamin yang lain saya nggak kasih seperti itu mah cuman cuman biasanya saya kasih kelintiran itu aja cuman itu kalau posisi nggak mau lomba kalau mau, kalau mau lomba saya pakai klip -klip itu. tetap ini ya tetap uh, produk dari Masio MSI gitu ya yeah. jadi membuahkan hasil ini sebetulnya banyak sertifikat dan piala di setiap anunya ya. Dan untuk uh, sistem gantung apa sistem kerek atau penempatan burung perkutut tersebut itu gimana ini? Kalau di rumah maksudnya. Saya kalau di rumah kalau malam saya masukkan Mas. Kalau siang saya kolonikan. Jadi siang di di gantang, di gantang kalau di koloni itu Maaf. seperti di koloni itu Mas. Ya kayak kalau main pas gantangan itu aja. Oh, Tapi okay. kalau malam saya masukkan. Oh dan untuk ini kan sistem di rumah kalau sistem di lapangan maksudnya di sistem di lapangan itu sistemnya di lapangan apakah jika kasih tanah atau digantung apa atau di gimana ini saya biasanya kalau di masih saya kerakap panjang mas nanti kalau udah siap baru saya naikkan Selan oh gitu ya jadi nyimpen birahi nyimpen tenaga gitu ya iya ya, kalau saya pribadi loh oh, seperti itu gitu ya. ya jadi e, prosesnya sampai lapangan <laughs> terus burung diturunin iya. dari mobil hmm. terus udah saya kasih kereta macet uh, burung dibuka gitu ya saya coba rodongin aja sambil nunggu ini aja giliran kalau mau mau naik aja dan untuk uh, sistem di itu mas tadi menyebutkan kerean juga iya gandangan juga iya kerean itu berapa meter dan jarak kerean satu sampai kerean yang lain berapa itu kalau saya sekitar 6 meter mas tingginya hmm. kalau jaraknya per kerean di rumah itu sekitar 2 meteran lah so, oh, gitu ya. 2 meter per jarak antara kerean satu sama kerean satu nih dan untuk uh, pengembunan sendiri itu tadi Mas. Pengembunnya pengembunannya itu di tanah apa di teras apa di bawah pohon apa gimana. Kalau saya embunnya tetap saya kerek Mas. Cuman kan itu kalau pagi. nanti jam berapa itu? Jam 9 lah. Nanti saya turunkan lagi. Saya copot air minumnya. Saya naikkan lagi. Nah, gitu ya. Jadi untuk uh, pemberian Rempah-rempah seperti jamu tradisional itu sering juga enggak, misal saya, kencur, oh, penting enggak pemberian kencur itu. Saya sering aplikasikan itu, tapi cuman kalau enggak, pas ada event, Mas. Kalau enggak ada event, saya kasih itu, tapi kalau saya ada event, saya kasih doping aja. Oh, Dan untuk perawatan malam hari ini, Mas, perawatan malam hari ini. Perkutut masih itu semuanya dikerodong atau tidak dikerodong untuk burung perkutut lomba khususnya untuk perkutut lomba ini. Untuk rumah Mustafa bintang timur saya kerekap, mas Oh gitu ya. Jadi e, menyimpan dirai malam hari. Ya. Fungsinya apa itu selain e, kalau malam hari? Kalau dikerodong itu bunyi terus ya mas? Nah, ya, saat, satu itu fungsi ya. yang lain apa itu? Ya biar enggak stres aja mas. Soalnya rumah saya pinggir jalan raya Dan untuk sangkar sendiri mas Semisal sangkar kayak gini nih mas Penyesuaian sangkar ini Biasanya masih diseragamkan enggak Untuk sangkar atau untuk eh, Apa? Biasanya pakai sangkar kubah atau sangkar rajut Itu gimana? Mas? Saya pakai rajut boleh semua layar saya Coba-coba Terima -coba kasih. kasih Sangkar rajut, rajut. Jadi uh, untuk edukasi pemula seperti saya ini, biar bermanfaat, uh, biar sama-sama belajar uh, Oh ini sangkar aja kayak gini ya Ini umas mas, Ini namanya umas ya. Ini produk, dari mana ini? Ini oh. Oh, masjid usangkar Masjid usangkar ya Itu juga klasik, mewah, elegan, istimewa ini sangkarnya dan membuahkan hasil yang maksimal juara-juara satu dua tiga empat lima enam komplit ini ada semua di iya. sini saya lihat ini kebetulan sama saya saya pakai sangkar ini hoki juga sih nah, hobinya pakai sangkar yang rajut seperti ini ya dulu pernah saya main pakai kupu itu enggak main nah, ya mas burung iya ya maunya mungkin sih, sih sangkar rajut dan untuk uh, masih ini rumah sendiri terutama ini suaranya tipe suaranya itu yang gimana yang temponya cepat atau yang gimana ini kalau ini rumah sendiri senggang mas biasanya oh. oh senggang gitu ya senggang-senggang enggak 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 nyepit yang mas Tapi nyepit lebih ke irama aja oh dan untuk suaranya ini gimana nih? Kecil atau besar atau kristal atau gimana? Kalau suaranya garing mas Kalau di Jogja termasuk garing Garing ya? Saya sendiri merasakan garing, bersih nah, Itu kan istilahnya iya. ngelaras Kayak godong pelaras gitu ya Iya Kalau kristal enggak, cuman garing Garing ya Dan untuk melatih mental sendiri mas Untuk melatih mental sendiri itu Masih yang paling paten melatih mental itu sebenarnya apa sih, Mas? Ini kan banyak pemula yang sering bertanya, sering tanya-tanya uh, di komentar YouTube saya. Ini kan, Mas, melatih mental itu gimana? Harusnya seperti yang gimana itu menurut Mas? Sebenarnya tergantung ownernya on aja, mas Kalau saya pribadi sih, uh, saya koloni aja. Oh, di koloni gitu memang burungnya ya? aja yang agak bitter. oh gitu ya. Jadi, untuk memilih burung yang vektor itu gimana ini? Apa dari segi apanya? Kalau Mas, menurut gimana mas, ya? Itu? Kalau saya, yang penting mau bunyi di gantangan aja, Mas. Iya, oh, e, gitu ya. Jadi, e, sudah mental burungnya. Dan kedua, juga faktor perawat, juga faktor e, gizi, serta makanannya itu harus e, diseimbangkan, gitu ya. Kemungkinan seperti itu, Mas. Kemungkinan seperti itu. Kalau... Yang terutama, kalau saya itu yang penting rawatannya di rumah. Saya kan juga main merpati di rumah. Oh, jadi sama aja kalau burung itu kalau menurut saya kalau di rumahnya bagus, insya Allah di luar itu bagus. Oh gitu ya. Dan untuk uh, nilai fantastis uh, burung perkutut masih itu sering nggak ditawar oleh uh, pemain atau oleh rumahan atau kolektor. Gitu. Sering ditawar nggak itu? Alhamdulillah hari ini Mas turun dari tragen kita tadi mau dibawa ke Solo Raya. Oh iya. Di, ya ditawar 30. Cuman oh. saya mau sih tadi si segorong ini. Eh, siapa ini si Umas? Si Umas. Ya ini kemarin podium juga itu di Tegal. Oh, di Tegal juga podium ya, ya. podium satu. Jadi penawarannya terakhir ini tadi hari ini tadi orang Solo Raya mas oh. itu yang punya mebel itu katanya Pak siapa Pak Yanto itu kasih nawar Oh jadi penawaran hari ini 30 juta iya. untuk perkutut lokal uh, biasa lokal alam gitu ya jadi ya uh, ngomong-ngomong uh, semakin kesini mulai ini kok saya lihat perkutut lokal, penggemar perkutut lokal di Indonesia ini semakin ramai Dari pelosok desa sampai pelosok perkotaan Dan untuk masih sendiri nih Berburu perkutut lokal ini sampai kemana saja ini? Kalau rumah sendiri saya dapatkan dari Gunung Kidul Mas dulu Oh dari Gunung Kidul ya, ya. Hmm. Daerah mana itu Mas? Daerah Pelayan Mas dulu Oh dari Pelayan hmm. Sejarahnya ini dari sana? Jadi pelayan jadi kan uh, itu milik orang rumahan apa? Milik orang rumahan mas. waktu itu. jadi oh, Jangan ya, tidaklah saya lamar boleh. Oh, gitu. Dan untuk uh, menurut masih perkutut lokal yang bagus itu yang gimana? Ya? Perkutut lokal yang bagus menurut uh, untuk lomba khususnya untuk lomba. Kalau saya sendiri cenderungnya saya menikmati rama mas saya penikmat irama terus terang kalau gacorannya saya kurang gimana ya kurang suka kurang gitu coman, ya cuman ya kalau bisa iramannya bagus Speednya bagus gacor juga ya, ya. terus untuk uh, soal irama ini mas irama tadi uh, menyebutkan soal irama untuk menurut Mas Irama yang bagus itu yang gimana ya? Kalau Mas, kalau di guru saya sendiri tenggang Mas. Kalau masalah irama itu tergantung itu uh, gimana ya? Uh, selera orang masing-masing kan. ibaratnya uh, ada cengkoknya cengkok enak mas kalau mas sendiri cengkoknya enak nah, ada cengkok ada suara depan ada suara tengah ada suara belakang iya. gitu ya ibaratnya uh, enak didengar di telinga sampai merasuk ke dalam hati gitu ya ya jelas sebagai penghibur mas kalau capek pulang kerja itu dengerin burung perkutut kalau iramannya bagus ya uh, bisa mengurangi stres mengurangi stres uh, ya sudah kali dan harapan harapan masih ini untuk uh, perkutut lokal di Indonesia ini gimana Uh, untuk pesan-pesan uh, untuk anak muda seperti saya, bahkan orang tua, bahkan anak kecil sekarang juga banyak pecinta burung perkutut lokal. Pesan-pesannya gimana, Mas? Kalau di Gantangan saya punya keinginan kalau ada kelas khusus irama, Mas. Oh, jadi uh, khusus irama khusus itu. irama, enggak gacor aja. Uh. Jadi memang ada khusus irama, irama kelas irama. Oh gitu ya. Irama lokal alam. Oh jadi uh, seperti udah bagus event di guruku satu ini juga ada kelas, kelas irama, ini uh, irama ini. Uh, diambil satu terbaik ya, kelas kita irama kita tadi ya sudah dan untuk event-event uh, di Seragen ini semakin hari semakin ramai berbagai komunitas semakin ramai misalnya sekarang kan tiga komunitas jadi satu yeah. uh, tiga komunitas jadi yeah. satu itu ada NRKPBS ada uh, Katurangan, Katuranggan ya. Yeah. Uh, elok itu apa itu dan sedulur anggungan seragen ah. lor itu semua jadi satu uh, semua guyub rukun di sini dan uh, ada pesan atau uh, apa yang menarik di event seragen ini enggak ini kalau yang menarik pesan uh, dari saya seneng mas hmm. panitia udah bagus terus udah ada kelas irama juga Semoga semoga semakin para. bagus hmm. uh, peminat uh, perkutut lokal sama banyak hmm. Tantan, Pak. Gitu. Dan ini... Uh, terakhir ya mas uh, Saya ucapkan terima kasih Dan semoga Semoga saja uh, Mas Yulan Tambah sukses Amin. Tambah berkah rezekinya banyak Amin. Uh, Dan rawatannya selalu konser Selalu konsisten Selalu stabil uh, Dan semoga saja uh, Tambah guyup rukun sesama Kong Manian, Nusantara dari Sabang sampai Merauke demikian dan tak lupa saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh salam kongmania perkutut lokal seluruh nusantara pasang